En el capítulo de hoy. ¿Cómo te das cuenta cuando un auto realmente es viejo? ¿Sabes cómo? Cuando todo hace ruido menos la bocina. Hola, ¿cómo están, gente? ¿Cómo andan, queridos amigos y amigas? Esto es Juntos Nos Divertimos y yo soy, por si no me conoces, Mr. Gaboto. Soy una persona que te hace pasar un rato como la gente, bien divertido, tranquilo, para despejarse un poco, para divertirse, salir a pasear, música, etcétera, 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 lo que vos quieras, acá lo vas a encontrar. En Juntos Nos Divertimos, así que vamos al capítulo de hoy que viene espectacular. Hoy vamos con chistes. La última vez estuvimos de paseo en una exposición de autos, así que mucha gente me comentaba, ¿qué pasa, Mr. Gaboto? ¿Te cambiaste de bando? ¿Qué onda? ¿Qué estás haciendo? Entonces dije, ¿por qué no vamos a darle el gusto a lo que le gustan los autos? Cabe la redundancia, haciendo unos chistes hoy especialmente de autos. Así que en el capítulo de hoy, especial chistes de auto para todos los fierreros del mundo. Vamos, dale, venite conmigo. ¿Ustedes saben por qué los Land Rover tienen en el capó la rueda? Eso es para que no se Land Rover. Vamos con una historia de sexo y autos. No la tenía, mirá. Escuchá esto. Y bueno, te voy a contar un chiste de sexo y autos. Este está espectacular. Le dice, Mercedes, Benz, ponte a cuatro patas que te quiero hacer un crío en el Porsche. Que en esto del saxo no hay quien me gane. La mujer le dice, ¿qué más da? Que seas lo que seas. Flor de Volvo le echó en el Porsche. Una rubia, y esto, bueno, que me disculpen la rubia, pero bueno, son chistes. Una rubia sale corriendo y dice, ay, auxilio, auxilio, me robaron mi todoterreno. Entonces un policía dice, ¿4x4? Ay, qué sé yo, no sé cuánto es, pero me robaron el jeep. Tengo un amigo que tiene un auto tan, pero tan chiquito, que cuando llega a la facultad, estaciona el auto, no se desabrocha el cinturón y se lo lleva de mochila. Un empresario le pregunta a otro, che, la verdad, estoy alucinado cómo tu gente siempre llega a horario, nunca llegan tarde a tu empresa, ¿cómo haces? Dice, es muy fácil, yo tengo 30 empleados, los 30 tienen vehículo, entonces ¿sabes qué hice? Puse un estacionamiento con 20 autos nada más. Todos llegan temprano para ganar lugar. En esto de los autos, el tránsito hay que tener mucho cuidado, hay que ser respetuoso. Yo tengo un amigo que es tan, pero tan respetuoso, sigue todo al pie de la letra, dice pare, dice doble. Pero por culpa de ser tan respetuoso, el otro día tuvo un accidente muy grande. Porque en la curva decía, cuidado, curva peligrosa a la izquierda. Como era peligrosa, doblar a la derecha. Este chiste ya lo conté anteriormente, pero lo vuelvo a agregar acá, que es el especial de autos. Resulta que en un pueblo, ¿viste? En un pueblo en Italia, iba un muchacho muy conocido del barrio, así, del pueblo, en un fitito, en un Fiat 600, por la ruta. Y se le queda el Fiat 600, ¿viste? Entonces, justo viene otro vecino del pueblo con una Ferrari, un muchacho joven, frena con la Ferrari y dice, Giovanni, ¿qué le pasó? Dice, no, se me quedó el motor, no anda. Dice, no sé qué pasa, no quiere arrancar más. Dice, bueno, le dice, Giovanni, no se haga problema. Le vamos a tirar una soguita a la Ferrari, usted venga atrás, yo le doy cualquier cosita, cualquier problema que tenga, usted toque bocina, le dice, ¿viste? ¿Te anda la bocina? Sí, le dice Giovanni, anda la bocina. Bueno, si vos ves que pasa algo, toca bocina. Ok, entonces le amarra el fitito a la Ferrari y se lo lleva por la ruta, ¿viste? Para el pueblo. Cuando lo está llevando por la ruta viene un Porsche, ¿viste? Acá de costado, así. ¿Viste? Le toca bocina y le hace un gesto ahí medio bravo, ¿viste? Lo mira el de la Ferrari, ¿qué te pasa, loco? Agarra y empieza a correr con el Porsche, ¿viste?
Y el loco Giovanni atrás con la bocina, ¿viste? Pi, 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 desesperado, imagínate, la Ferrari iba como 180, 190, el por 200, los dos corriendo en la ruta y el fitito atrás tocando bocina, ¿viste? Pi, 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 pi. Al otro día en el bar se juntan todos los del pueblo, ¿viste? Dice, ¿se enteraron lo de Giovanni? No, ¿qué pasó? Dice. ¿Viste que ayer había una Ferrari con un Porsche? Que son de acá, los guachos estos de acá del pueblo andaban corriendo carreras. Sí, dice. ¿Y qué onda? Dice, no, cagate de risa. Atrás venía Giovanni y los quería pasar a los dos tocándole bocina. Va un delincuente y le dice al abogado, necesito que me defienda, tengo un quilombo bárbaro. Entonces el abogado le dice, bueno, sí, no hay problema. ¿Cuál es el problema? Dice, mire, el único problema es que no tengo un centavo. Entonces el abogado le dice, ¿y yo qué gano? Dice, no, yo lo que le puedo dar es una Ferrari 0 kilómetros, le dice. Bueno, buenísimo, dice el abogado. Bueno, ¿de qué se trata el quilombo que tenés, macho? Le dice. No, ayer asalté una agencia Ferrari. Un amigo mío fue al médico y el médico le dijo, mire, usted tiene un grave, pero muy grave problema de ser adicto a tomar líquido de freno, maestro. Dice, usted con esto se va al tacho, se va, usted sabe, ¿no? Al cajón de madera. Entonces el amigo le dice, mire doctor, yo sé que tengo este problema con la adicción al líquido de freno, pero usted no se haga problema que yo sé cuándo frenarlo. Y bueno, como una cosa tiene que ver con la otra, les quería contar que mi abuela hace poco, bueno, se fue a otro mundo porque le cambiaron las pastillas. Y todos se preguntarán, ¿qué estaba tomando? No, no estaba tomando nada. Le cambiaron las pastillas de freno y anduvieron mal. Divertido que son los chistes de auto. Dígame si no se divierten. Les quiero contar cuando un día yo tenía un Fiat Uno negro hermoso. Y iba con mi señora, nos fuimos al Paraguay y cuando cruzamos la frontera, el de la aduana me dice, ¿por qué son dos personas en un Fiat Uno? Me quedé mirando, le digo, disculpa, no te entendí la pregunta. Sí, ¿por qué van dos personas dentro del auto si el Fiat es uno? Digo, pero no me estás cargando, ¿qué carajo te pasa? Le digo, ¿viste? Llama a tu supervisor, por favor, que quiero ver cuál es la diversión tuya, cuál es el chiste. Dice, no, discúlpame, a mi supervisor no lo puedo llamar porque en este momento está ocupado con 3 personas que van en un Audi 4. Había una persona en el barrio que estaba sin trabajo. Iba golpeando todas las puertas, viste, del barrio para ver quién le podía dar alguna changuita, viste, algún trabajito para hacer. Entonces va golpeando puertas y sale un anciano como de 75 años, multimillonario, el tipo, una terrible mansión, le dice, mira, le dice, yo lo único trabajo que te puedo ofrecer es si me querés pintar el Porsche, ahí tengo una lata de pintura, me encantaría que sea este color amarillito. Le dice, bueno, le dice, jefe, no se haga problema. Dice, mire, le dice el anciano, yo ahora voy a salir a comprar, me voy al supermercado a hacer las compras, voy al shopping, qué sé yo. Calculo que cuando venga usted ya lo debe tener pintado el Porsche y ahí arreglamos el dinero, le dice, ¿viste? Ok, le dice el hombre, no hay problema, déjeme la lata de pintura. Listo. Se va el anciano, se va a hacer las compras. Cuando vuelve le dice, ¿y cómo le fue? Le dice al que le iba a pintar el Porsche. Dice, la verdad que bárbaro, quedó re bonito con el amarillo, pero no era un Porsche, era un Corvette. Pobre viejo, el tipo quería que le pinten el Porsche de la casa. Dios mío. Vos te reís, yo tengo un amigo que fue al mecánico y le dijo, che, le dice, Pepe, escuchame una cosa, quiero vender esta camioneta, pero tiene 425.000 kilómetros y la camioneta la verdad que está re linda. Dice, pero por la cantidad de kilómetros que tiene nadie me la quiere comprar o me la quieren comprar a menos precio, ¿no sabés qué podemos hacer? Porque me dijeron que vos con el destornillador hace un arreglito ahí en el cuenta kilómetros, le dice, ¿viste? Entonces dice el mecánico, mira, yo te cobro 25.000 pesos, yo te lo hago, pero que ni en bolsa no digas nada, no comentés nada de lo que yo hago. No, olvidate, yo ni te podés imaginar, me está salvando.
Dice, venite mañana que lo hacemos. Bueno, va al otro día, se lo hace, se lo pone en 85.000 kilómetros nada más la camioneta. Estaba espectacular, ¿viste? Bueno, hay que tener, listo, se va recontento, le paga las 25 lucas. Como al mes, el mecánico se lo cruza de vuelta al tipo de la camioneta, ¿viste? A mi amigo. Dice, ¿todavía no vendiste la camioneta ahora que tiene nada más que 85.000 kilómetros? Dice, no, justamente, ¿cómo la voy a vender, boludo? Mirá qué linda que está, con 85.000 kilómetros no conseguí otra igual. Le dice la mujer al esposo, mi amor, acabo de estacionar el auto, quedé muy cerca de la acera. Salió a mirar el marido y dice, ¿de cuál de las dos? Malísimo. Y bueno, así que hablando de coche, hoy estamos haciendo móvil. Sí, volvió el móvil 3, papá. Acá estamos. Transmitiendo, haciendo chistes desde móvil 3. Este móvil 3, este sí que se comporta. El otro día se lo llevé al mecánico para ver cómo andaba, ¿viste? Digo, ¿y cómo lo ve al autito? Y me dijo, mira, la verdad que tiene muchos kilómetros. Si fuese un caballo, y bueno, vos sabés, habría que pegarle un corchazo ya. Qué maldito que son. Y es así, ¿no te pasó? Comenta si no te pasó que el mecánico ya le quería sacrificar, ¿eh? Bueno, ¿qué va a hacer? ¿Sabés que el borracho estaba en una plaza a 2 de la mañana adentro del auto, viste? Un pedote tenían que no te imaginas. Se acerca un policía, le golpea la ventana y dice, señor, ¿qué pasó? Despiértese, vamos, salga de acá de la plaza, no puede estar durmiendo. Yo, jefe, le dice, policía, discúlpeme, lo que pasa es que me robaron el volante, me robaron la radio, me robaron la palanca de cambio, me robaron todo. Jefe, levántese que están en el asiento de atrás. La mujer al marido le dice, mi amor, tengo dos noticias que darte, una muy mala y una pero muy buena. ¿Con cuál querés que arranque? Le dice. Primero arrancá con la muy buena, la muy mala dejarlo para el último, le dice el marido. Bueno, te quiero contar que, viste, me fui hoy a la mañana con tu camioneta a hacer las compras al shopping. Ajá, y dice, bueno, ahí va la muy buena. Los airbags funcionan correctamente. Venía mi amigo a todo lo que da, como a 150 por los cerros de Córdoba, por las altas cumbres, ¿verdad? Y le metía pata, curva, recta, curva, le daba para que tenga en una de esas. Frena a golpe, ¿viste? Mierda, ¿viste? Justo había un policía ahí, ¿viste? Se acerca y dice, jefe, ¿le pasa algo? ¿Se descompuso? No, ¿qué me descompone? Me pegó un cagazo bárbaro. ¿Cómo que dice se pegó un cagazo bárbaro? Sí, ¿no ve el cartel? Que dice frene barranca. No, maestro, póngase los anteojos, dice Fernet Branca. Está bueno, está bueno, culiao. Y bueno, gente, esto ha sido todo por hoy. Muchísimas gracias por acompañarme hasta el último segundito de este video. Y les quiero contar que se vienen más paseos, más chistes, más música y bla, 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 bla. Compartan, dale like y sobre todas las cosas, te lo pido, te lo ruego, si es la primera vez que estás mirando este video, suscríbete a mi canal porque te vas a sorprender. Por lo menos la vas a pasar bien, seguramente. Mal nunca la vas a pasar acá, olvídate. Jamás tiro mala onda yo. Siempre para adelante, buena onda y nos vemos, chicos. Ah, y Basté, sí. Hoy te meto Basté. Así nos quedamos un poco de risa. Chao. Hasta la próxima. El próximo video. Ahora, el momento que muchos están esperando. El backstage. Hola, ¿cómo andan, gente? Por si no me conoces, yo soy Mr. Detrás Gaboto, de escena. y esto es Nos Divertimos. Y en el capítulo de hoy te cuento una cosa. Esto no va, vamos todo no. Y entonces dije, ¿por qué no vamos a darle el gusto a los he visto, ¿verdad? Que dice Mercedes Benz, ponte a 4 patas
que te quiero echar un Volvo. Y así hacemos un Clio. Entonces la mujer le dice, ¿qué más da? ¿Qué más da? Bueno, vamos después de Clio. Vamos después de Clio, vamos. Que yo en esto del que yo en esto del saxo soy el mejor. Entonces la mujer le dice, ¿qué más da? Que sea lo que sea. Cuidado, girando. No. No, fue terrible. Viste que ayer habían dos Ferrari por una. Viste que ayer, vamos de vuelta. Va un delincuente, viste, hablando de Ferrari, va un delincuente y le dice al abogado, necesito que me defienda. Es un quilombo bárbaro. Corto. Y como una cosa tiene que ver con la otra, les quería contar que tuve un drama con mi abuela porque le cambiaron las pastillas y se nos fue la abuela. Y la verdad que no sé cómo solucionarlo esto. No, vamos de vuelta. Corte. No quiero cortar.